ndathola i-car accident. It was 2006. Ngizobizwa ngumama endibizele endlini yakhe. Athi uyakhumbula mntanami basasike sazama into kaRafa. Ndifonelwe yiloya yakhe. Thi imali khona sihambe siye ebhenki nomama. Ndimnike ikhadi yakhe. Ndishiyeke nekhadi yami. I was doing parties bendiyithenga ngegram. Ndithe xa ku-grade 7 ndaswelekelwa ngutata. Usweleka ekule nto ye-taxi industry. Ebengumuntu ohamba nge-Sunday abuye qho nge-Saturday ekuseni. Kule Saturday azange abuye utata, samlinda samncama. Wasafonelwa ke ngoba waswelekela ku-Rustenburg ekhangelwa ke pha engabonwa nomzimba wakhe. Ndizofind out uba man lo muntu wabulala utata nangu apha kule lokishi. Usebenza imine and ukhona nakwezinto ze-taxi industry. Ndimkhonjiswe ke ngoku yabo siyasela nebrazi kuba nangu umuntu wabulala utata. Yo, this is Uncut Stories. Real stories, no cuts. Stories without filters. The raw truth, unfiltered lives. Real talk, real people, yeah. No cuts, no filters. This is Uncut Stories. Sanibona babukele emakhaya. Ngusakhiwo thethayo, ifane ngumaqebula, isibongo ngubhatshe. Ndizalwa kwilali zase Eastern Cape. Kwilali zaseLibode. But ke sakhe kwilali zaseMthatha. Apho sayisamuvela khona. Usakhiwo lono lapha phambi kwenu kumntwana okhulele kwifamily right kwifamily home ekhuliswa ngomthandazo. Ekukhuleni kwami ndithe xa ndimncinci ndathathwa ngutata ndahamba ndayohlala notata eGoli. Ndingekaqali isikolo. Noba ndihlale naye unyaka or 2 years andisekho sure. Kuthe ke xa ndifikela kwi-age yoba ndiyoqala isikolo ndahamba ndayohlala emakhaya ke ngokwe-Eastern Cape ndayohlala nomama. Utata bingumuntu obesebenza ezimine, umama ingumuntu ohlala emakhaya. Yeah. Kuthe ke ndaqala isikolo ke ndenza ugrade R, grade 1, grade 2. Ndithe xa kwa grade 2 ubi simbiza ngoba ngubi ndathola i-car accident. Apho ndatshayiswa imoto. It was 2006 around May. Ndahlala ke esibhedlela ixesha elingange 4 months because bandikhumbula kakuhle ndatshayiswa ngoMay. Kwahamba ndahlala esibhedlela uJune, July, August, September. Ndiphume esibhedlela after uSeptember. Ndabuyela esikolweni. The xa ndibuyela esikolweni batho mem andikabikho right uba ndingabuyela esikolweni manje so sendibuyele kunyaka ozayo. Qha ke because of bendihlupha bendingabehave njengesigulana bendikwazi uba ndive ndihambe ndiyobutha ngasesikolweni kodwa kuthiwe mandingayi esikolweni mandihlale ekhaya so kwathiwa hayi makahamba esikolweni lo muntu uphilile. But ke kwenzeka ndamrepeata ke uphi kunyaka ozayo ndaqhubeka nesikolo. To fast forward izinto ndithe xa ku-grade 7 ndaswelekelwa ngutata. Utata usweleka kanjani? Usweleka ekule nto ye-taxi industry ngoba uthe xa ke gqiboyeka ukusebenza ezimine wazima ekhaya wangena kwinto ye-taxi industry. So uthe ke sekulo taxi industry ke ngenxa yomlo ke waserenkini nento zaserenkini wathola ukulimala apho ke wasweleka. So iye yabhlungu kwinto yokushiywa ngutata because indlela owahamba ngayo ibibhlungu kakhulu ngoba indlela asishiye ngayo ibingumuntu umose ebethi njengoba esebenza ngeTaxi ehamba eseRustenburg Goli. Ebengumuntu ohamba nge-Sunday abuye qho nge-Saturday ekuseni. Ngoku into eyenzekayo kule Saturday azange abuye utata samlinda samncama. Wasafonelwa ke ngoba waswelekela ku-Rustenburg ekhangelwa ke pha engabonwa nomzimba wakhe. Kutheka sifihlelwa ke thina singabantwana but sibona ba hayi man ikhona into eyenzekayo. Kwathi ke kusofumanisa umzimba wakhe wafumanwa emotuary emanxeba ke
hayi ke after lapho ke wangcwatshwa yadlula ke into yesingcwabo sakhe. Mocho molweni my good people, my name is Ndobeko Khwanga aka DJ Budget. Namhlanje ke ndizonibonisa how trading with Pocket Broker can not only be profitable but also really fun. Nazi ke into sizathetha ngazo: registration, cryptocurrencies, referral bonuses, and how you can diversify your trading experience. Masibangene. Let's start with the registration. It's super easy and takes just a few minutes. Enter your details and don't forget to use my promo code QualiJune1 to receive bonuses on your account and start trading with extra funds. Pocket Broker offers more than 130 assets. You can trade currency pairs, indices, stocks, and of course, cryptocurrencies. All available 24/7, so you can trade anytime you want. One standout feature is the BTC ETF. Pocket Broker is one of the first platforms to offer BTC ETF trading with potential returns of up to 92%. And even more crypto assets will be added soon under the best trading conditions. Makesizame man. Yes! Successful trade! Now let's talk about the referral program. Pocket Friends. If you invite a friend and they top up their account and start trading, both of you receive bonuses. For example, if your friend deposits $50, they receive an extra $50 bonus and you get up to $10 credited to your balance. All you need to do is to create a referral link, share it with your friends, and enjoy the rewards. You can deposit and withdraw funds using cryptocurrency. It's fast, convenient, and secure. Withdrawals are commission-free, which means you can keep more of your profits. Pocket Broker makes trading flexible, accessible, and rewarding. Subscribe to the channel, like this video, and follow the link man in the description to register on Pocket Broker. Ningalibali ke usebenzisa i-promo code yam QualiJune1 to get extra bonuses. Ndiyanibulela ke ngobukela kwenu, ndininqwenelela impumelelo nakurhwebo lwenu. Masidibaneni kwivideo elandelayo. But after utata engasekho man izinto khazifane nakuqala. Khazifane ke kwanzima man, umuntu ebesengenguye lowa and ke mina bendiclose kutata like ndilephelwe ekhaya uyabo. Igade Mike ne bendiliphelo ungayibethi. Okay. Qalela lo ndawo uqala bendiliphelo. Bendiliphelo ke mina. Njengoba ndiliphelo bendiclose kakhulu notata, so yayanilimaza into yoba andishiye njengavalelisanga nokuvalalisa and asweleke engagulanga engathinanga like kwenzeke lanto yenzekayo. Ke after utata eswelekile ke indim nomama besibhizi ngeprocess kaRafu. Remember ngondansense ugrade 2 ndanditshayiswe imoto, so le minyaka sibhizi neprocess kaRafu but ibingakhoni ukunantsika, ibingenzeki, ibifeyila ngoba imoto eyayinitshayisile yayiqhutywa lipolisi. Ngoku kwakunzima ukufumana izinto ezinjenge case number nentoni for ukugxima kwaRafu. Into zethu ziphele emoyeni singatholi namaloya. So kwaqhubeka ke oko ndifunda, so ndithe xa ndisenza grade 8 yeah, I think standard 6 lapho kukhona umngani wami ke utata akhe wayesuka, utata akhe bingumuntu ewayihlala eKZN, utata walo mngani wami lo. Njengoba ibingumuntu ohlala eKZN ubuyile ke ngotata akhe uhlala emakhaya, qha utata akhe ebethengisa izoli. So umngani nami benithanda uyobuthela umngani nami kokwabo, ufike sihlale phaya, utata akhe ethengisa izoli esibalisela amabali nje aseThekwini. So kumnandi kanjalo. La ndawo katata yanobuvaleka kancinci uba hayi at least yabo ukhona umuntu uyabo. Qha kutheke kusenjalo avela asweleke naye utata womngani wami. So ekuswelekeni kwatata kamngani wami, njengoba ebethengisa insangu, kunensangu ewayeyibeka pha
so kwafuna manje kuba masiyoklina kuba kulungiselwa i-funeral. Sitheke ngosiklinayo sebe lensango so sihambe siphobhuti abasaziyo esibaziyo apha elokishini abasibazi babachaya qha ishiyeke lensango esidithathe ke mina lensango ngiqonda hayi ngiqhela ubona amanobhuti xa bechaya khathi ngeke ndibophe ndibone ba ngeke ndinansi ke na iphatha njani like uchaywa njani hayi ke nyani sihambe siye emahlahleni sifike sichaye sihleka into engapheliyo apha sihleka into engapheliyo kanti indlela yokuqala uchaya leyo azange kusayekeka kuchaya oko sasiqale kanjalo nje sayiqala kusabudlala saqhubeka sachaya. Ngoku into eyenzekayo ke ngoku abazali sebeyanotice ba no man siyachaya and ngoku awusaphiwa mali nakokweni because of uyachaya yabo. Sesiqala nezanto zobhanki isikolo singaye ezikolweni umuntu aphuma ingathi esikolweni ndihambe ndiye kumngane wami sifike sichaye simoshe emizini yabantu xa sesiqhonywe insango kule mizi saziyo mose ukuthi okay kulamzi ku rich umuntu waphaya ufundaetown omnye ufunda phiphipi siqonda ba ngathi siyayazi oqala xa kubuya umntana esikolo kulandela umama wapha umzekelo kulandela ubanibani wapha so obvious abantu isithixo bayasishiya and ke besinalantu ba siyayazi ba isithixo sishiywa apha mhlambi sishiywa phansi kwemethe eminyango okanye sishiywa kulandle ngathixwayo mhlambi lilala inkukhu so sofike sikhangela isithixo ke lapho sisibone sivule singene sithatha izinto ezifrijini sithini nezinto ezincinci nje ifoni kanje yabo siphinde sivale sihambe ke siyomosha sithaye sitshe sithini. So lento yayikhula kancinci ke ngoku andithi besikade sichaya insango sifike emizini sebenje uthola ba siyasearcha sebimali eshiweyo mhlambi nefoni qala kancinci lento ya ngokuyikhula ke lento andithi qala ensangweni ngoku kwenzeke ke ngamanye amaxesha singabi namali ensango ngoku we end up andithi kukhaba bhuti badala bachaya indanda ilichayo ngebottle kop mose kufakwa insango phaya kufakwa ipilisi phaya so thina besithini besithi obhuti abadala xa sebegqabile uchaya sihambe siyosearcha sithi kuthiwa ze rich lanto xa uchaya sifike siyochaya ezanqawe bazishiyayo kuba sinansango siqale kanjalo ke indanda ngokuba sichaya za rich sibone ba hayi man iqhunyiswa kakhulu ukudlula insango leninto uyabo nobhuti abadala xa besithumile ufike sihleli sinceke lanto kuthiwa ngo fresh ke bathela le powder yabo bachaye then xa sebegqiba umuntu utsala anike wena utsale emva kwakhe so yakhula kanjalo ke ngisagcina singene epilisini ke ngose singene epilisini ke mina nduyipilisi yadura ke kunensango ngoku emakhaya kithi asaphiwa mali sesichaya lento inkulu ngokwindlela yokuyiphandela lento remember besikwazi ungena emizini sithi sinansi ke sebi izinto zotya kuba besachichiswa insango ngelaxesha ngoku sekufika ixesha loba sichaya ipilisi sesithi xa singena emizini ngoku sebifoni uthola baseba nezicreen sinika abantu obhuti abadala bayosithengisela zona babuye sichaye kube right ngeweekend kukhona itown ke ekufutshane nelokishi yami so ngeweekend besithi xa sitheni asingayanga esikolweni sihambe siyoqhuba itroli pha uba sikwazi basithola imali yochaya siqhube izitroli ke sithengise nefegi sincedisana nobhuti abadala abahleli bephanda khona pha elibodi hayi ke nyani ke siphushe izitroli ke kuzofika ixesha loba ke ngoku ndimove elokishini bendihlala kuyo because bese ndiyoqala ihigh school before ndimove ndiyoqala ihigh school ndizobizwa ngumama endibizele endlini yakhe ndibuza hayi mama kwenzekani athi uyakhumbula mntanami basasike sazama into kaRafu but ayasebenza ndizothi mina ewe athi hayi ke ngoku ikhona lo endiyifumeneyo ndixelele sonke istory sethu yabo ithi izosinceda so ke ngoku sizoba busy lonto leyo yabo ndithi okay hayi izindaba ezimnandi ezo mama athi okay ke hayi nyandi ndiqhubeke nesikolo ndiqala ugrade 10
ndithe ngusendifunda ugrade 10 ke ngoku bese ndisituthi ke ngoku cause andithe ekhaya bese ningasaphiwa mali sitshaya so sendisituthi ke ngoku sesibamba inkunzi ke ngoku andithi asinalo ixesha loba siyomokola kule town nditsho basasimokola kuyo sesimokola lapha elokishini ngokwabantu babuye ezitown ebusuku sibabamba inkunzi sihambe siyothengisela omnye ubhuti ewayethengisa i-drugs pha ekuhlaleni uba sithole ifoni mhlawumbe ne-laptop sizinika yena sinika into yoba sitshaye hayi ke siyachaya apho sibamba nenkunzi so ndizomuva ke ngokwelokishini ndiye high school so kwi-high school endandifunda kuyo ke yayine-hostel qha ke mna kwaye kwathiwa because of ndi-apply azandiyithole ukuba ndihlale hostel kwanyanzeleka ukuba ndihlale ngaphandle so umama wanicelela kusisi ewaye-family friend yapha ekhaya becawa bonke wanicelela uba ucela andigcine ndihlale phaa kwakhe ngonifundayo qha ke ngenxa yoba ngoku lo sisi njengoba ndihlala nalo sisi apha lo sisi lona uyanantsika like right ngumuntu wecawe so andikwazi ukutshaya kakuhle andikwazi uthini and we sharing same house yabo and andilali ngaphandle ndilala endlini naye like kwi-house eyi-1 so andikwazi utshaya andikwazi ukwenza nto zam so ndicreate istory kumama uba hayi le ndawo ndihlala kuyo ikude nesikolo ntontoni kuba ndifuna ukuyoqasha khola nto ke xa uyoqala i-high school kuthiwa kukugqamesa uhambe uyozihlalela nebhedi yakho nje encinci nembizanyana ezimbalwa ufike uhlanganise nabanye abantwana besikolo uthole uba niqashe iroom eyi-1 niyazihlalela lapho hayi ke nyhani nathi umama hayi kulungile hamba andinike imali nyhani ndihambe ndiyoqala urenta kwalapho kuqala khona ukumosheka izinto because ke ngoku besendiserious kakhulu ezi-drugsini ke ngoku sendisitya ii-drugs ndisebela abantwana besikolo i-school bag ndizithengisa iifowuni zabantwana esikolweni ndibhizi nje kwasesikolweni bendisenza khona lento ifikileyo ngoku ikhaphakileyo kuthiwa i-protection fee but mina bendiyi-aplya ndingayazi kanjani khona abantwana endisuka nabo elalini yam ebesifunda sonke qha bona bebehlala ngaphakathi ehostel so bona kuba mna esikolweni bendisisiqhwagi ke ndisaziwa ndiphatha nesitshetshe esikolweni ngoba nangaphandle ndihamba noobhuti abaziwayo bazizikelemnqa abaphatha izibhama abamokola etawuni but nditshaya nabo ndihamba nabo so esikolweni bendihloniphekile ndisoyikwa ndisaziwa uba nje ndisisiphithiphithi so aba abantwana into bebeyenza bebebhatala kum bebendinika imali uba bona bangebelwa ndithe hostel ikhula nto yoba bayebelani and mna ndiyabazi abantu abamoshe ihostel kanjalo into ezinjalo so amajita xa sitshaya ndiyawaxelela ubani nobani angalinga lahlekelwe amajita ngabantwana basekhaya abe so bendibabhatalisa kanjalo uthole nezinye intwana ngoziyayibona le nto uba obani ababelwa abone hostel zize kum zindinika imali sendisesasiqhwagi nje ndiyibhule esikolweni yabo kodwa andikho proud ke ngaloo nto kuzothi ke ngokwekuhambeni kwexesha ndifonelwe ngumama ndimfeyile ke ugrade 10 ekumfeyileni kwami ugrade 10 ndimfeyiliswa ngoba besendingasa-attend esikolweni because mna into ebendiyele esikolweni kukuyotya ndimoshe xa ndigqiba kwami umosha ndiphume ndiyothengisa etawuni ndibuye kanjalo nje bendiphila loo nto sine-crew esasinayo ke esikolweni ke besiziziqhwagi nje sitshaya drugs singamameli esikolweni ndizofowunelwa ngumama ke ngoku andithi sayenza iprocess yarafu salinda ixesha loba ithe igqwetha imali xa seyikhona ndizonifowunela so ndizothi sibhala kunyaka olandelayo ndirepeat ugrade 10 andifowunela umama undifowunela around June ndiyobhala iphepha lokugqibela ngoLwesine yena undifowunela kuTuesday athi Sakhiwo ndithi mama athi mntanam ndifowunelwe yiloya yakho uthi imali khona masizonantsika masizise i-account number ndathi uthini mama ungixelela uba si-rich ngoku like ndisasigcwele phaa like kukho nabantu endiqashe nabo igqamisa ndithi uthini mama uthi si-rich ngoku abesithi umama hayi mntanam ubuya nini ndibe ndimxelela uba hayi ngoLwesine ndiyobhala iphepha lokugqibela immediately ngigqibobhala nje ndiyabuya sihambe siye phaa hayi ke nyhani ke kanti uyithi benguLwesine afike uLwesine
kwalanto ndayibhala pha andiyazi cause yayi andiyazi ndifuna ude ndiyobona le mali. Hayi nyani ngoLwesihlanu ke ngoku sihambe ngoLwesihlanu siye kule office eLigqwetha. Nyani xa sifika kule office eLigqwetha sifike nyani eLigqwetha lithi ithini account number. Ayibiza umama account number ogqiba eLigqwetha live lithi hambani ke imali izongena. I was like hayibo mama besingazuhamba kanti imali sesiyiphethe na apha. Ithethe ukuthini lento ukuthi isazongena. Athi umama hayi kaloku izinto zezinto zenu izongena wethu masiyazi. Hayi ke ndiswabi ke ndibe disappointed because mina bengicinga basawuthi siphuma kula office sibe sesiyibonile imessage yemali. Ayisihambe sigoduke nomama. Hayi xa nifike ekuhlaleni mina ndifike nje ndibeke ibheki zami phume ndihambe ndestratweni emajiteni ndiyochaya ndithini. Ephalethi xa ndibuya andibiza umama. Athi mntanami zapho ndibizele ekamereni yakhe. Athi kho jonge le message imalini le ingenile. Yo xa ndisithi yo namba ezingaka yo ndizayo xa ndisithi yo ndithi mama si-rich andingakamxeleli neprice yalento yama uthi yimalini le. Hayi ndimfundele kuba hayi imali esole. Imali esasiyifumene nomama yayi 440 something thousand yayi somewhere lapho. Yayi lapho imali esasiyifumene. Okay ndizobona umama eswabile ebusweni. Ndimbuza hayibo mama ingathi awonwabanga nje. Azothi umama mntanami incinci le mali beninga expectanga imali engaka. Imali ezikarafu zibizwa kuthiwa zinkulu but asizuyithini mntanami bese siyincamile. uThixo siphile mntanami asisebenzisa khongxaki. Hayi ke following day Saturday sihambe siye bank nomama. Ingene vele ekhadini elivulwe ngegama lami vele. Xa sifike ebank ndimnike ikhadi yakhe. Ndishiyeke nekhadi yami le uzorenovate la house esasiyenzelwe ngitata. Then okay nenye house eqaleni. So kule 414,000 ndaye ndathatha 100,000 ndayi-investa kule bank endiyisebenzisayo. And then koko ndathatha i-75,000 yakwi-account yami. I-75,000 lena yayiye furniture xa sekugqityiwe ukwakhiwa ekhaya nempahla for mna nokuzigcina njengoba ndingumntana esikolo. Then ke ngoku the rest ye-amount yaya kumama uba alungise ekhaya. Mna imali yaza kumi yayi-175,000 xa ndihlanganisa nala 100,000 endiyi-investileyo. Then yaba yi-75,000 le ndandiyisebenzisa ke ngoku. Then yonke ke ngokwenye ishiyekileyo yaya kumama. Nyani ke umama warenovate la ndlu katata because iroof yayisesiqala ukusilekisha. Warenovate ke iroof, wayitshintsha wokha naseqaleni enye indlu. Ekwakheni kwakhe lo ndlu ecaleni yagqitywa indlu kwakhiwa. Cha ke ngoku mina ngoba ndingumuntu otshaya drugs ithufu sendiyayeka ke ngoku kumosha ukwebela abantwana besikolo. Sendibhubhuza imali le ise-accountini yami. I was doing parties ze bendiyithenga ngegram. Igram yakhona ibiqala ku-500. Xa uthenga igram inyuke ke so benikwazi uthenga igram zibe yi-3. Ndibiza abangani bami base-high school ndithathe naba bakule lali endikhulele kuyo ndibadibanise because abanye baberekhoda bengabarapper so sasithanda ukuhlangana kwistudio kanje. Ufike ke siyithele esosini. Ufike siyithele esosini inantsika yakhona iCrystal igcwala isosi. Umuntu ukhola into ekuthiwa ilollipop kabantu bachaya ngayo. Ufika umuntu eyikha so ngoku yes siyayitshaya apha ithufu ke ngosiyachaya ithufu. Mind you yi-holiday kaJoni ngokwenzeka yonke lento kuphuma nemali.
hayi ke nyani siyachaya ithufu up. Imali endandine access kuyo yayi 25,000 kula 75,000 because i50,000 yayi ku fixed 32 days ilinde uba magqethe ukwakhiwa ekhaya ndizokwazi ukuzithengela ifurniture yendlu yami and stuff. Imali endandinayo mina yayi 25,000 endandiswipe ngayo kanjani. So la 25,000 yavele yaphela nje kungekapheli neholiday yesikolo. So I have to jump kula 50,000 ngoba bendinayo access yokwenza inotice. So benimane ndincunsula kancane mandithatha 2,000 mandithatha 5,000 andenza into ibhadlileyo kukuthenga iteki ngichaya drug kuthenga ijini chaya drugs lonto leyo. So njengoba senza ipati namajita ke kukho lanto okuthiwa ngumokhelo ke xa ngaba uchaya ithufu. Like umokhelo yilanto yoba into icingayo iba ngathi khona ibe ingekho, ubone abantu ngathi bayakuthakatha, ubone ngathi kukho abantu abakrobileyo eminyango, like ubone into ezingekhoyo man vende ibe kanjalo icingisa into ezingekhoyo ikubonisa into ezingekhoyo. So kuzofika lana njengoba sichaya namajita apha sibaninzi kukho this other day mosibendinenye iHotman benifunda naye ebe kwilale benifunda naye bingumngani wami cha yona ibingafundi bize ezibrazil izimoko le town ziziphathela isibhamu ziphathe izibhamu uyabo. Ngoku lo bhuti kuba besenemali ke waye wanika nami esisibhamu yabo ndasithenga kuye yabo. Ngokwesisibhamu esi bendandisithi mina ndiyazigcina nje yabo. So esisibhamu esi ndiyasiphatha xa sihamba lento yethu nalamajitamu njengoba sichaya lethufu sizula sithi asabamba inkunzi kodwa ngoba imali khona siyachaya cha. Umsebenzi wami kukuvuka mhlambe nibethu ndihambe uyothenga idrug down ndibuye uchaya senza lonto nasesikolweni anisafundi. So kuzothi ke ngokungiqala lento okuthiwa ngumokhelo ngathi indlela oqala ngayo uphambana ndingayibeka kanjalo because lanto ikubonisa izinto ezirong to that point yoba nento oyenzileyo uyuzoyibona later on so ba no man ibingekho lento. So this other time ndihleli namajita cha ndizama ukutransfer imali andithi ndiloko ndithatha le mali kulo 32 days flex notice ndifuna ukuyitya. So this other day i-app yami iyarounda oko and ifoni zamajita zibhizi ziyanqonqwiza. So I was like hey niyandihacka nini khuphe esisibhamu ke sisemqashweni ndidubula iroof qwaqwa ndithi nonke imani ngapha yabo niyandihacka nina. Hey kuthiwa hayi sikuhacka kanjani ndithi vezana ezifoni zenu amajitazi WhatsAppela man akho nto yomhacko cha inetwork nje ku app kuba kusebusuku yafika umastande kadebo kwenzekana apha ndithi mina hey hayi andihamba apha abantu kholanda ukuthi sibiza imokhelo ndithi hayi abantu okhela bafuna uthatha imali yami mntondondondoni azothi ke ngokena lo bhuti lo engimastandi wami fondini dala ndikubukela ungalali awulali wena cause ngoku yonke into oyicingayo ayizukwenza sense yabo. Ndithi kanjani athi awulali wena uthetha kusapha and ke ngoku yabe ningalali uba ndiyalala bekuba buniqubula ubuthongo but ukuvuka kwami kukuvuka mhlambe ndiye down ndiyothenga into echaywayo. Ngoku sendibuyele esikolweni ke ngoku ndiyaya esikolweni cha ingqondo ayikho sesikolweni ingqondo ifuna uyotya imali ngoba imali ayikapheli nami. Hayi nyani ke ndithe ngoku ndisenza lonto ndizothi phango September imali iphume ngoJune June July lapho thapha ngoSeptember ke ngoku ndiyobhala besibhalela uSeptember qhanda sasibhala itest history ke ngoku and ndibuye ungalali for 3 days ndingalalanga. Andifika endlini ndifika like kule ndlu ndihlala kuyo le ndifika amajita vele andilindile sorry bensathi benisikolweni ne thetha nisesikolweni siyobhala itest history. Andifika pha kumjita endandihlala naye mosasihlala edeskini e1 sasikopiselana yayingumngani wami omkhulu sasifana high school sihlala edeskini soba yi2.
So ngokusibhala le test ye-history yena bentswempu-ke kwi-history, mna ndimncedisa nje kwezinye subject, yena endincedisa kwi-history, like sikopiselana nje. So this at that time sibhala itest ye-history apha asilalanga for 3 days. Qha ndithe ngondifunda le question paper apha yabo, kanti mna andifundi question paper, ndiyacinga ezinto ndithi ngumokhelo. Kubuye ezanto zoba ndandike ndamusha abantwana besikolo, ndibathathele obhaka, ifoni, indoni. Ngoku kubuya ezazinto ingathi bayandiplay. Xa ndijonga eklasini umuntu enijongile yabo, ndibanalani ba yo yabo, like ndiyothuka ingathi iklasi le ndiyaplanela uba hey apha uzobulawa wena. Njengoba ndibhizi ndifunda le question paper kuba ndizobhala, ingathi kubaliswa ngahamani apha kule question paper, indlela endizofa ngayo uba wena namhlanje uzothathwa ngabantwana besikolo uyobulawelwa endaweni. Zizinto endizicingiswa yile nto ndiyitshayileyo, ayonto ayenzi sense. Ndizosukuma ke ngoku mna, kusukumeni kwam sukume ndiye kule tishala, fike ndibambe ndidibanise nebhodi ndiyibethe ngale question paper, xelela uba hey nina niyandokhela nifuna ukundibulala, ogqiba ndiphume ndibaleke. Yabe kukuyeka kwami isikolo ke oko, ndabaleka ndafika emagxamesini, ndapakisha iibhegi zam ndahamba. Xa ndifika emagxamesini ndifika mosisitshixo sasinendawo esasisibeka kuso, hayi ndifike ndithathe sisitshixo ndivule, ndithathe iibhegi zam ndipakishe, gibele iteksi ndigoduke. Xa ndifika ekhaya ndifike ndixela umama uba hayi mna mama abantu aba hey bafuna undibulala esikolweni. Athi umama wenzeni? Ndithi hayi kuba ndandikade ndibebela ifoni ngoba bona sendinemali baplane ukundibulala and stuff. Athi umama hayi mbana ikhona into enje, awufuni ke sisike sindikuse esibhedlele. Aba yena sikabona ba yabo awufuni sike siye esibhedlele ukundithi hayi siyothina apha ndiguli mose mna ndi-right, hamba uze uye phaa esikolweni wena uyosabela. Athi umama okay hayi kho ukuhlala apha endlini ukuhlisa umoya yakhe, mhlawumbi kule veki zasizoya esikolweni siyothetha le nto yakho. Hayi ke nyani ndifike ndihlala apha ekhaya, ndehle nyani yehle laa nto yokuthuka yabo, laa nto yoba bendicinga uba ingqondo zibuye kancinci ngoba andisatshayi oku ndizivale endlini. Ndoyika nophuma ndiyeshophu yabo, ndoyika noyaphi yonke into ndiyathumela ndihlala endlini. Hayi ke nyani kuthe xa sekwehlile eli xesha lonantsika, eli xesha lokokheleka nokuthini, xa seliphelile athi umama mandike ndibuyele esikolweni ke ngoku. Hayi ndihambe nyani ndibuyele esikolweni. Qha ndithe ngondibuyele esikolweni ke kuthethwa le case yami yoba ndibethe utishala. Hayi kumama uripoti esikolweni uba hayi lo mntwana lona betshaya ii-drugs, so zii-drugs ezi zinenziselo into kanje nakanje, so uyondiripota uba lo mntwana zii-drugs ezi bingenguye beqala uphambana kanje nakanje. Hayi kugcine kusithiwa esikolweni hayi okay ke makakahlali afunda akho ngxaki. Ngoku andisagxamisi, sendifunda ndigibela iteksi ndisuka ekhaya ndigibela iteksi. Qha ngoku into endiyenzayo andithi iteksi ndidrophe etawuni ndigibele etawuni ndiye esikolweni. So into ebesendiyenza besendidlula etawuni ndithenga ii-drugs. Xa ndifika esigela ndithatha amajita siyotshaya ezithoyilethi, sitshaya ezithoyilethi. Kuzothi ekuhambeni kwexesha ngositshayayo kuve kuphinde kuvuke laa nto, phinde ndibaleke ndisesikolweni futhi ndigoduke ndithi hayi mama ndiyi mna phaa ndiyasiyeka ngoku isikolo. Athi umama yinto ndithi hayi ungaboni ngathi bandixolela, ndingakaxolelwa apha basafuna undibulala abantu. Avele abona mama uba yho ndiphinde ndatshaya. Hayi ke ngoku into ebesendiyenza besendithenga igram yethufu ngoba andifuni ukuphuma ekhaya, ndiyoyika ngosendiyaboyika nabantu, andisahambi namajita, andisahambi namabrazi. Sendihamba ndodwa ngoba bendikade ndithenga sitshaye namajita neerhotmani siziphokozele le veki ndiziphe nebrazi. Ngoku hayi andisayenzi loo nto, ndiye etawuni ndisatya kulaa 50 ngoku inoba nditya, inoba ngoku besekushiye koo-20. Andingakathengi ifenitsha, andingakathengi ntoni, sekushiye noba besengu-28 somewhere lapho, inoba ibilapho nje ko-20 something because ibiseyehle kakhulu. Ndizothi ke ngoku mama ngenye imini ke ngoku njengoba ndinantsikile
ndibuyile sendisiyekile ngwesikolo ndidecide uba ndiyasiyeka ndithenga 3 gram yeverke ndihambe ndiyohlala ekhaya ndichaye. So ngondichayayo ebusuku ndibona abantu ingathi bandikrobile emnyango, ndiva izinto ingathi ziyahamba erufini ndothuke. This other time ndayiqokolela yonke le verke ndayithatha kanje ndayonqonqozela umama endlini yakhe, ndafike ndamqonqozela, ndafike ndangena endlini yakhe ndathi mama ndiphethe le nto indixakile, undibona ndinjenje le nto andisakwazi uyiyeka and ndiyafuna ukuyiyeka, yabo. Azothi umama hayibo kudala ndakubona mntanam bendilinde wena ubuzozicela. Ndithi and mama the only thing ezondinceda andinothi i-rehab andinothi yintoni is to relocate. Xa ndingemka kule environment ndikuyo I think ndingancedakala ndihambe ndiye endaweni entsha. And mna ngoku sendicinge ukuya kubhuti wam eDurban because bendine-brother behlala eDurban but ayingobhuti wam endizalwa naye straight. Azothi umama hayi ngeke uye kulowo because kwayena kubhuti wam xa bebekwe izinto ze-gangsters intoni emosha, uyabo. So athi hayi ngomnye ofana nawe lowa it's better uye kusisi wakho phi eRustenburg. So I moved from Eastern Cape ndaye eRustenburg. Kulapho ndiye ndafikela kusisi wam nobhuti wam endizalwa naye. Ndatraya ke bendincedisa ke for ukuyeka i-drugs, ndade ndaziyeka cause xa ndifika eRustenburg bese ndingasazitshaya i-drugs, bese nditshaya intsangu, yabo. Ndisela utywala, athi ubhuti hayi sela utywala, yabo. Endincedisa nje asela utywala so that i-drugs zizophuma zikhiphe busy, sebenza iba busy money something. Ngeweekend nje ubhuti wam andithathe siphume nje siyobetha ama-drinks ambalwa nje, undikhupha kulaa ngqondo yoba ndingacingi ezinto ze-drugs. So sithe ngosihlala eRustenburg ke ngoku ndifunda isikolo phaa eRustenburg. ERustenburg kunyaka olandelayo xa sibe sendirayithi futhi ndingasatshayi sendizitshayela intsangu, tsufu sendingasayitshayi negazi selibuyile nengqondo seyirayithi sendingasaziboni izinto ndizibonayo. Azothi ke ngokufikela ixesha loba mandithini, kufikela ixesha loba mandibuyele phi e-Eastern Cape ndiyofunda isikolo. And lapho ke ngoku imali sendiyigqibile la 50,000. Andisakwazi ukubuyela e-Eastern Cape nalani uba bantu bazondibona bemali iphelile. I have to go back e-Eastern Cape, abantu bazondihleka cause le 100,000 ndiyi-investile andina-access kuyo. Akwenzeki ne-notice cause ndandiyi-investe for 2 years uba izaphuma after 2 years, so andikwazi ukuyitya. Sendibroke ngwanzela mali. Hayi ndifowunela umama ndixela hayi mna ndizofuna isikolo apha cause eRustenburg kwakungaziwa uba ndinemali kaRafu or ntoni, so kwakulula ukuphila khona than uba ndibuyele emakhaya ekubeni bendisaziwe emakhaya uba lo muntu utya imali ezikaRafu. Ngoku ingathi ziphelile cause bendisoyika ezaa nkulumo nje zabantu uba imali iphelile, bazobe bendikhumbuza abantu uba imali iphelile and stuff. Qonda hayi ndigqibele ndifuna isikolo ke ngoku eRustenburg. Xa ndisiya kwezi high school zapha kuthiwa ndimdala for ukwenza ugrade 10, yabo. And bekuzobe ndimphinde kwesithathu kaloku ndizothathwa ngomnye umemo phaa ucaba undithandile kwisikolo endandiyocela kuso isikolo. Athi lo meme mntanam ndiyakubona usafuna ufunda and ndiyabathanda abantwana abafundayo yazi, but mna the only thing endingaku-advisa yona is that hamba uye ekholeji. Khona ikholeji ekuthiwa i-UB TVET College ise-Rustenburg campus. I think izoba right for wena because iyabathatha from abantu abapase o-grade 9 then uqhubeke phaa uzifundele i-3 years yakho. And into emnandi ngayo ke yona ine-practical, yabo. Wenza i-theory ne-practical and kulula nokuthola umsebenzi. Ndiyibone i-advice e-right le. Ndixelele umama vele nasekhaya bayi-approve because babe sebebona uba indaba yesikolo ayisekho ngoba ngeke ndibuyele e-Eastern Cape andifuni. Hayi ndifunde ke nyhani kule college ndifunde. Qha ndithe ngondihlala kule environment endandihlala kuyo, ilokishi le ndandihlala kuyo, ndizofind out uba man lo muntu wabulala utata nangu apha kule lokishi.
usebenza emine and ukhona nakwezinto ze-taxi industry. Ndifind out kanjani mosi pha ekhaya eRustenburg eziteksi zisuke eEastern Cape ngokutata besaphila ndithi bebalalisa ekhaya kuba bengana accommodation. So nangose iswelekile utata eziteksi zase-Eastern Cape xa ziphazi lala pha endlini. So abanye babo abantu siyancokola nabo because we end up sihlala sonke xa mhlawumbe uthola umuntu ufike ngolwesihlanu uyozalayisha eMonday ubabuyele eEastern Cape. So siyahlala nabo sincokole. So bazondixelela nankuya kumuntu wabulala utatakho. Yena bendiyazi senemi yomuntu wabulala utata but bendingamazi kanje. So ndiyamkhonjiswa ngoku and nosisi bami nasekhaya bisisesaziyo uba umuntu wabulala utata ngubani besesimazi yabo. Siyamazi nangoku. So ndizothi ndimkhonjiswe ke ngoku yabo siyasela nebrazi kuthiwa nanku umuntu wabulala utatakho. Yo so kuzovuka lando yabo uba yo qho xa ndisiya esikolweni itaxi ndiyihike ekoneni kwakhe lo muntu. Every day xa ndidlula ndisiya esigela naye uyaphuma okanye emsebenzini. Xa sihleli kwezindawo kutyiwa inyama njengoba ubazi unoteksi bathanda uhamba bayotya inyama nothola basigibele kwezi teksi siyotya inyama zitshomi zakhe mosi ngoba sibasebenza bonke banompick up uthola uba sengigcina ndihleli nabo ngonaye ukhona lo tata ulapha yabo. So laa nto leya bendithi xa ndinxelile because bikhona ithaveni ephanga kwakhe bendithi xa ndinxelile uthola uba ndidlula phaa ndimbone bese ndisenza nalaa nto yopica like. So ndaya ndizibona uba I will end up doing into wrong. Ndizo end up ndisenza into wrong ndiyenziswa butywala because umsindo endandiba naye xa ndibona la tata ndandingenza nantoni especially xa ndinxelile. Isibhamu sam esiyandandisiphethe sise-Eastern Cape ngondize eRustenburg ndoyika uhamba naso ndasishiya ekhaya ndisishiya emajidini phaa emakhaya asikho kum ngoku. Nyhani ke ndithe ngondiseRustenburg ndihleli moseRustenburg till kwaphuma that 100,000 ndandiyi-investile. Kwakhona ke ngondiphefumlayo uba I can go home now ndinayo imali ngoku yabo. Ndahamba ndaya emakhaya ndaya emakhaya ndasose ndasithatha apha isibhamu eso ndabuya naso xa ndibuya. Lo tata usekhona apha elokishini uhlala apha eKasi naye. Qha ndisiphathi ke cause besendingekho stoti besendiright nje qha bendiba nomsindo nje la tata xa ndimbona nje ndibenala enga le. Azothi ke ngoku ndizothi ke ngokuya ndihlela apha kule Kasi ayindibone mano bese ndisenza ke ngoku ndifike ndenza ulevel 2 mos level 3 bendisiya kwa level 4 njengoba bendise college bese ndiyokwenza unyaka ukugqibela ulevel 4. Le nto le ndizobona uba mani ayinhlalisanga kakuhle le nto yenziwa ngulo tata because into endicaphukisa ngayo le nto yenziwa ngulo tata i-1 is because of lo tata lona ndiyayibona ukuthi impilo yakhe iya phambili. Uyasebenza unemali and I always have le nto uba nami utata bebekhona ngoku mhlawumbi ngendingekho on this era endikuyo ngoku. So iya inditya and naxa ndibona abantwana bakhe bekhula phambi kwam iyanditya mani ba like nje xa ndimbone happy iloku indikhumbuza utata cause nami ndandihlosi notata utata endithanda endenzela yonke into. So ndanalanda ba yabo and nemali le kaRafu ngoku seyaphela like ayisekho like kwala 100,000 sendiyikhuphile yona ndiyibhubhuze kanjani yona andiyibhubhuzanga phofu yona cause ndabuye ndasherela umama kwakuyo xa seyiphuma ndaphinda ndamsherela then noba mna ndathatha boma 70,000 kuyo then ndakhana ndizithengela izinto zami ke ngozindlu yami emakhaya enye ndayinxeba ke enye besendisela mosisela utywala nje ndiphila la mpilo nje nayo yade yakwafika ixesha loba iphele cause ibiphuma kuphela ibingasangeni yabo nayo ke ndayitya ndayibhubhuza kanjalo. Kuzothi ke njengoba ndihlala apha ke ngonalo tata lo ndizothi hayi andizokwazi uhlala kule lokishi ngoku mna. I think ukuyaphi eJozi ndiyofuna isipani. Khona umjeda ke waselokishini yami oyawathi hayi mandize kuye eJoburg. So ndaqonda uba hayi
ngathi ndimove eRustenburg because andikwazi ukuhlatsana nalo muntu kuzode kwenzeka into erong. So ndagqibela ndimuva ke ngoku eNantsikeni ndagqibela ndimuva eJoburg eRustenburg ndisiya eJoburg. So apho ndafike ndahlala khona ke eJoburg ndahlala nalo mjita wami ndafike ndahlala inoba ndahlala inyanga eyi-1 or 2 months ndihlala nalo mjita wami si-right kungekho ngxaki qha ndazofumaniseka uba u-anti wami upha eJoburg. So njengoba ndizothola uba u-anti wami upha eNantsikeni uphaya eJoburg ndahamba ndayohlala no-anti wami. So sahlala ke no-anti wami si-right u-anti endithanda siphilisana kamnandi ndade ndathola nesibane kwaphaya eJozi ndasebenza ndihlala u-anti wami ke unendlu ayi-ownayo then inama-room at the back. So iroom eliyi-1 kulawa ma-room belingarentisi so I moved ndayohlala kwela room. So njengoba ndifika kapha eGoli ndisebenza ndazothola intombazana ndajola umntana khona ndihlangane naye ndingasebenzi yabo sathandana nalo mntana sa-right. Ekuthandaneni kwami nalo mntana kuzohamba iminyaka noba sithandane umunyaka ndamthatha ndaya naye ekhaya e-Eastern Cape ndayom-introduce ekhaya saphinde sabuyela eGoli kumnandi nje si-happy. Kuthe kuhambeni kweminyaka mhlawumbe after 1 year 2 year kwazosweleka u-anti wami. So izinto ke ngozaqala ukuba nzima for mna. Kanjani lo msebenzi endiwusebenzayo mose ibingumsebenzi esihola ngecommission kuwo but bendisebenza benihola kuwo but xa ungasebenzanga ubungaholi. So after kusweleke u-anti wami yabuhlungu yandilimaza into yokushiywa ngu-anti because ndagqibela sendiluza nefocus phi emsebenzini imali seyingasangeni ne-relationship yami seyiqala ubheda nalo mntana seyindenzela izinto ezisnacks. So ndithole nabangani ke apha abangamajita. So ndihlala nawo lamajita ndine-cherry ngapha izinto zami ziyamesapha. So kukho le drug ekuthiwa yintashi xa ufika pha eGoli but e-Eastern Cape ibingekho ngelaa xesha bendingayazi ndiqale ukuyibona eRustenburg but ndiyibone ebantwini abayitshayayo ndiyoyika cause bendinalani uba ipawuda efakwe ezimpumlweni hayi ngeke mna ndilunge. Qha ke ngoku amajita am ndinothisa into eyi-1 uba xa siselapha kunxiliwe amajita am awanxeli ndinxila ndiyi-1. Hayibo majita kanti ke nitsho yintoni le nityayo nina le nto ninganxeliyo? Azothi amajita hayi khole wee-sucks le weyile ayikunxilisi ndiyitheyiste ke nam le weyi yandigobhe apha ndifake istraw yandidonse ndibone uba hayi manyani utywala buyahlaphuka entloko kancinci. Qha kuzothi ekuhambeni kwexesha ndizoyibona uba no man le nto le iyafana netiki but yona ihluke ngoba yipowder ifakwe emakhaleni but indlela ekuphatha ngayo iyafana nantoni netiki yabo. So ndiqonde mandiphume kule nto ndingekangeni deep hayi ndiyiyeke vele ndiqhubeke nokuziselela utywala yabo ngoba namajita wayetshaya ayingomaphara zibras nje zi-right yabo ngamajita grand yabo ha akhona amaphara wayo. So ndabona uba ithi ndizidistance. So kuthe kuhambeni kwexesha njengoba u-anti wami eswelekile nasemsebenzini ndistragila kunzima imali ingasangeni igrand bazothi abantwana endandihlala nabo baka-anti wami sakhiwo bra since u-anti uMagreza engasekho and uMagreza nguye ubesapota apha endlini uyabo and wena ngoku uyawubona nomsebenzi wakho uyasilekho nongarholi boma 2 months 3 months. Sicela uthathe ifurniture yakho uzohlala apha ehousini ela room siqashise ngalo to add imali apha endlini yabo yokuthi sikwazi basityeni sibe right. Mna ndiyibone ngenye indlela le nto bayithethayo bayiwandi indoda endala ngasenziyolala ehousini hayi wethi u-anti le room lamajita yabo but andiyi-understandi ngale ndlela bayibeka ngayo uyabo.
So end up ndisiya kulomuntu wami ndithi ndandithandana naye baby sendimuvele ehouseini ngoku uzawukwazi ba undivakatshele njengoba ngonzola ayi baby naye ayikhabe lonto ba hayi Sakhiwo hayi ngeke ntoni yabo sigcine sibonisana ba hayi ngcono uphume uyorenta ngaphandle ayi nami ndigcine nami vele ubaby uthethile hayi and vele nami ndimo ombuzayo naye vele yabo kushuthi sikumoya amnye wokuba mandiyorenta it's not ukuthi nguye waza nento yoba mandiyorenta no ndimo wambuzayo ba ndiyo uyorenta kanje nakanje naye ke wandelekelela uba ya baby right into obuye uhambe uyorenta andaphuma endlini kanti ndizibuyisele emva ukuphuma kwami endlini apha ndaphuma ndayorenta ngaphandle yabo ngondirenta ngaphandle ke ngoku into eyenzekayo ke ngoku ndigowa through ukushiwa ngu-aunt wami andisafocus nasemsebenzini nemali erenti ngoku seyaqala iyandohlula yabo like nje kusisiphithiphithi imali ayisangeni kakuhle and ezinye izinto ebenzenzela umuntu wami andisamenzeli ngendlela ebendimenzela ngayo njenga ngoba endihlala ekhaya so siyasilekha pha napha so agqibele iqala undenzela izinto ezisnacks sendiqale ndiyafind out oko this other time akekho mosuhambile yabo qha ndizobona lo mntana epostile inside the car ukubonela into xa ufika mhlambi ufikela let's say park la board ibhalayo ba welcome maybe to Nelspruit Park what la board yakhona so yena ushoote that board inside the car then wafaka that pin ye location ebonisa indawo kuyo so I was like girl usemotweni imoto kabani lokuyo azothi Sakhiwo awungimele ndizothi how like so uyajola live yabo azothi lo mntana ayikhandeke Sakhiwo azofaka imoto ezihlekayo I was like lo mntana uyanjolela nanemali nalapha kumi kinoba ipha u200 kanje nave ndaya kwenye indawo ethengisa lento okuthiwa intashi ndafike ndathenga ibag ezayi4 ndachaya uqala ndachaya isibindi ndachaya ndine-stress bra cause izinto azihlangani nasendlini nje ilife yami nje seyiqala ukuba imess andisenamali ndizothi ngondichaya ezi-drugs apha phango-4 ekuseni mosandlalanga ubusuku bonke kuvuke laa nto yayisenziwa yithufu kum laa nto yobona izinto ezingekhoyo ucinga izinto ezingekhoyo uthini endapho ndifowunela umama uba ulithi ndikhathele mna leGoli ngicela undifakele imali ndibuye ndize Eastern Cape ndikhathele leGoli ndihlulakele mna zothi umama hayi bo mntanami kwenzeka ntoni hayi ndimxelele umama uba hayi ndihlulekile mna leGoli ndifuna ugoduka hayi ke nyani ulithi ke andifakele imali ndigibele ndihambe ndiyohlala phi eEastern Cape unyaka wonke and lapho andisenamali ndibroke xa ndifike ekuhlaleni I was thinking amajita azonjaja and stuff kulantu ba ndandikade ndinemali ezikarafu ngoku zaphela asekho yabo azothi qha lucky kanti amajita endawafumanayo ngamajita green athi amajita ayisakhi mina khululeka ta siyakwazi thina ngoba unemali ubungaphakamanga ubungumuntu ograndi amajita ubuwaphilela even thina sibe ngela xesha ke amajita la ndifikela ku wona besela utywala mina ndisitya drugs but benikwazi ubathengela utywala babo ndichaya into zami bade bathi uba uyakhumbula uba thina besela wena uchaya drugs kodwa ubukwazi uba usemosha like nje amajita uba akhuleka mfethu imali uyiblowile yaphela but at least ikhona into oyikhombayo kuwena ukubone nje amajita enibuyisa amandla manami ndatsho ndabuyelwa yabo ukuthi at least xa wenganijaja amajita ayike noba yathetha xa ndingekho but xa kwami ayethetha grand even i-actions zabo bebekwazi ufika amajita amisa imoto egeyitini ayisakuzama sihamba ndithathe kwa sentsho nje amajita endiphilelilayo naxa uthola uba mhlawumbi ndi-invite intombi anamali umzekelo amajita akwazi ukunibhesuka yabo sentsho nje amajita andiphilela like andibonisa uthando uba no bra man akuphelanga yabo
and nasekhaya ke support ebendiyithola like especially ku-Oledi like lanto kuthiwa umzali uyalifihla ihlazo lomntanakhe kuyo yonke ke ngokulento ibisenzeka yokumosha ekuhlaleni nokuchaya drugs indenze ndajongeka njengomnye umuntu emphakathini ndajongeka njengomuntu uba abanye abazali families abantwana babo bebesengabathembi around mla and during elaxesha bendinemali ndichaya drugs kukhona abantwana babanye abantu endibafundise i-drugs which is abanye abantu naye ndalimaza ikamva labo even ekhaya ifamily yami beyingaphatheki kangakahle man indaba yami ye-drugs because ibihlukumezeka due to izigigaba nereport ezingenayo ekhaya umntanakho wenze this umntanakho wenze this so umama lanto ibimlimaza kakhulu ibingonwabanga even abantwana basekhaya besengasenithembanga kunzima nokuba umntashi isipaji sakhe endlini xa ndikhona yabo so ilimaze kakhulu ifamily yami lanto but egambeni kwexesha ezibebona uba umntanabo sende right senditshintshile and senguye lasakhiwo with drugs entoni like baye banyoma kakhulu even emphakathini baye bathi most abanye abazali abasenabantwana aba inside drugs baye bathi ba umntanami ungabanceda kanjani abethu abantwana ize bayeke ukuchaya izinto wena wancedwa intoni yabo ndibaxelele kuba ndancedwa mina I think kukurelocate ndingabikho kwi-environment endande kuyo ngela xesha and enye into endingayibeka kukuba xa ngaba na unomntwana ochaya i-drugs I think is the right thing uke utry ukuthi relocate mhlambi aye kwenye environment mhlambi angangafike afane nakule environment ekuyo but ixhomekeke kuye ke uba yena uzimisele ngotshintsha kanjani but ke ngoku mna njengoba ndilapha namhlanje into endihlukumezayo is that same brother of mine owakwazi ukunceda uba ndikwazi ukuphuma ku-drugs encedisana nam yena ngoku inside the drugs so leyanto leya iyandihetha I feel like ukunceda mna yena sewathwaliswa umthwalo wakufana ba uthwelwe ndim sewathwaliswa yena so leyo ke into iyona nto endihlukumezayo because deep with drugs and ndirhalela ngamandla wami wonke ukumnceda I think xa ndingasebenza ndibe right financially is the first person engameli ba ndimncede ukumkhupha kwi-drugs because leyo nto iyandihlukumeza ndihla ndicinga every day uba ubhuti wami wakwazi ukundinceda kuba ndiyeke i-drugs then boom yena ku-age akuyo bekufanele uyasebenza nento zakho nabantwana semzini wakhe udeep into drugs yabo so leyo nto leyo indihlukumeze kakhulu namhlanje ndingulosakhiwo utshintshileyo into bendifuna ukunixelela yona is this kuyaqaleka phansi yakwazi ukuqala phansi you can start over cause mna impilo endibuya kuyo ndibuya kwimpilo yokumosha ndibuya kwimpilo yokumisuse imali ndibuya kwimpilo yeziyobisi ndibuya kwimpilo yongahlonipha abantu but namhlanje ndingulosakhiwo ndinguye othobekileyo oziphandelayo alright nje senjuba ongasahluphi bantu namhlanje ndingulosakhiwo ndinguye I think ndibulele nomphakathi abantu bebe around mna ngoba bathe xa sebendibona uba nditshintshile
azange banijudge bathi ha uhlele ezobuyela kuloku drugs njengoba seyilapha ngohlele ezobuyela baye banikhuthaza banibonisa inkuthalo ba lento yakho yoyeka drugs i-right. Abanye bafuna ama-advices ukuthi abantwana babo bangabanceda kanjani. Even my mother used to ask me uba tanam ubhuti wakho angancedwa yintoni, wena wancedwa yintoni, why ungam-advise wekubona ezazinto. So yanikhuthaza lanto. Even abantu abaninzi enike nje ndibacocele nje side le story sam, most abanijaji baye bathi hayi kodwa mfethu ewe uzenzile izinto, wonke umuntu unamaphutha but at least uyalibona ngokutshintsho and ukhulile ngoku uyazizamela. So mna into endiyenzayo ke ngoku namhlanje ndiyaziphandela nje, ndisebenza kwenye ikhampani nje ye-marketing but ke I'm earning by commission kulo msebenzi. So ndilapha eCape Town ndicenga ngawo lo msebenzi lowo but I'm looking for a job kwelinye icala. Ngoku yandanikwa imali kaRafu akho nto yathethwayo. Ngondanikwa imali kaRafu ndanikwa esinye certificate. Esi certificate sibhaliwe but yaye yathi lawyer yami esi certificate esi sesokuthi xa ndisiva ipain kwezinto nje manantshayiswa apha entloko, xa ndisiva ipain ndibosebenzisa sona to go kugqirha. Like I think yinto esaba uba izanibhatalela, it's like medical xa ndicinga. Then wanika le 400 and something thousand ekangathethe nto, wathi imali yami kaRafu le ndingazivulela business ndingokho ekhaya uba kukhiwanga nje kanjalo. Cha wathi nje imali uyisebenzise kakuhle, ligama wanika lona elo. Esa certificate akaze ndasebenzisa but ingxaki ebanibanayo ngoku like juthu ukulimala kukubleeda naxa kutshisa kakhulu apha entloko, yabo kuba kunoba buhlungu xa kutshisa kakhulu apha entloko, like kunoba buhlungu. Zezo nje otherwise ndi-right ndiphilile. But ke ndingumuntu overthinkayo nje after ndasebenzisa imali lapha yabona andayenza like ukubonelana ba mhlawumbe if ndandindaneplan loku-investa kwinto ezondifakela imali ngeba ngokwanifukuzi lento ndiyifukuzayo namhlanje yokusebe mhlawumbe ngeba ndiyasetyenzelwa uyabo. But ukumisuse imali like inofika la ngqondo naxa senibethwa izinto zomhlaba ngoba kuhlali ku-right ngalo lonke ixesha, inofika nje lanto overthinka yabo, ndicinge kakhulu yabo, okanye uthole uba mhlawumbi univimba into yakho, into ezinjalo kunobuya la ngqondo ukuthi nawe mfowethu ke wayinikiwe ichance yakho ukubone. But ke andistikanga kuloo nto, ndinalanto yoba kuyaqaleka phansi ndisazophinde ndibe right. Abantu xa besitsho bathi bekufanele uba nemali endayifumanayo is more than la mali endayitholayo, because wonke umuntu okeve nje story bathi ncinci la mali endayifumanayo. Because ukulimala kwami okokuqala kusentloko nje yonke nje le ndawo apha ngemva like ndinezixeba, and oogqirha bafumaniseke uba there is a dot yegazi esengqondweni echaphazele engqondweni. Baye bafumaniseke uba oogqirha kunegazi elisengqondweni like idot nje, ndilimele and nalapha engalweni mos imoto yanditshayisa ndaphezulu yabuya yandirhuqa le ngalo le like apha ndandithukile. So inokuyeka ayikho 100% right inokuba buhlungu, but ezo nto zoba ndizothola imali so ndagqibela ngala 400 ukuthola imali ayikho enye ndake ndaphinde ndayithola. Into endingayi-advisa umntu mhlawumbi osazophunyelwa imali kaRafu, okanye mhlawumbi ulinde noba ngamafa wabazali bakhe, into ezikanjalo, the only thing I can advise abantu abakanjalo kukuba imali xa iphuma you must focus kwinto that like unga-investa kwinto ezokufakela imali, ngoba xa uyitya imali iphuma kuphela ingangeni iyaphela. And the other thing, xa uzo-investa ezibhankini i-percentage
ye-interest abakunika yona xa sebekunika imali yakho incinci kakhulu than imali abayenzileyo bona ngemali yakho. So I think the better thing yoku-investa yi-business. Mhlambi uthenga istand, uzakhela ama-room, property is very important. Yabo, I think izinto ezinjalo ongazenza xa uphunyelwe imali. Ungaleqe izinto zokugqibela, qala ngezokuqala. Like cause enye into ke yenzeke abantu uyathi khathi nibe nisenza lokhu kanti uyicutha imali iyayiphela, athi hayi khathi nibe nisithi hayi nizayibona. First thing xa kuphuma imali, qala ngento ezakufakela imali. Ungalungisa kokwenu, then xa sowubona uba ngoku imali right, ulungisile kokwenu ku-right, investa kwi-business. Kukuwe ubona kuyeyiphi i-business engakusebenzela ngoba i-businesses zininzi. But to invest kwi-business, I think kubaluleke kakhulu. This is Uncut Stories.